Dawqcawq puq ma. Iqnan khawf Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-anr guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer bidaef keuvlaf-euq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Gaq-eu aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khoertav Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar jav-eu nuisar of-eu jeq hawr-eu guiqlanq yawdzanr zaluf-ur. Iqnan aryamq ircuf ya-euq mirnae sarkir kamq mawf mya lawq. Arhu ngar oeq khof ngaq khof teumaf byan ngae, ngaq da bawqdaq bafler-euq gar bawrtsanq-anr shirbyov-euq mae arlawq, aqcawq nae diqsaef byov-euq mae. Khoernar, ngar ghoeq khof tser khof dzaeq-ir ngae teu ngae, aqda tiqda ngaq-anr khoer aerlar-eu mae arlawq, ngaq da maqsaef. Nawr-aq, nawqda yapir dawr-euq mirnae, nawr 30 byanlar nar yapir gawrpuq saf-aer ya can mae laer aerlar-eu mae arlawq ngaq-aer. Dawq teudawq ngaq-euq irnmq-anr bae deuqlar laer mya, ngaq nuima bae deuqlar laer mya arlawq. Aqkaq dawqdaq jir jav lawr arlawq, aqda cawq-awr gar nar cawq-awr gar laer, aqda aqjeq nar aqjeq laer, dawqdaq jir jav lawr, aqkaq dawqdaq jir arlawq. Tov nar ngar ngaq-euq daefzir-aq aqkaq dawqdaq naeq-aer maqbi tsaqler laer, tsawrhaq teughaq aer-eu naeq-aer maqbi tsaqler laer noeqcaev taq-anr nae yawdaef daefle arlawq. Yeqsur Kali jan-eu hawr-eu maqjan-eu maqpar siqnya zaq beu arlawq. Aerkhawf ngaq-euq daefzir lafkhoer-aq ngar yapir maqdawr jawr laer noeqtaq-ir. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, tsawrhaq khoerghaq nae aerlar-euq dawq khoerdawq ngaq-euq nuima-anr, ngaq-euq irnmq-anr ardzae deuqlar nya arlawq. Aqcawq nae aer-euq lof-aer ngaq-anr maqbi keuvle laer, aqkaq dawqdaq daq lof-aer ngaq-anr maqbi keuvle laer noeqtsov taq le arlawq. Khoertaf nar, yawzaq-anr ghae ngae maqaer, ngar huiqlar ngae maqaer, ngar uqcoeq-aer caev coeq arlawq, uqcoeq-aer caev coeq-a. Nymq-mr-euq zir-anr, nymq-mr sarkaq sar sawr le nawr-aq mawrhur ghawq nar-eu paq lawr. Aqcuiv cuiv uqcoeq coeq nar-aq mawrhur ya tser mae nae nymq-mr sarkaq. Ngar mawrhur nar-eu hawr-eu maqnar maqsiq, uqcoeq coeq-eu tiqpov coeq lar nar bala tiqsiq nyiq siq la laer coeq coeq-aer shaq-euq daefzir pyeufle arlawq. Ngar uqcoeq coeq lar nar ngaqma yapir gawrkur sar laf-ir mae arlawq. Uqcoeq coeq-ar bi taqler laer yapir gawrkur bidzaq-eu laer sar laf-ir mae. Uqsoer aer lof-aer dawq khoerdawq ngar gaq-anr taq-euq baqdanae yapir gawrkur teu jav ghaq dawq maqgeuf nga arlawq. Khoerlof durni iqnan keuvni yapir teu ngar ngaq-euq zir lafkhoer jav ghaq maqgeuf arlawq. Teumirnae heu-aq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Noeqtaq-euq lof-aer ledov nya-euq-aq heu hmq mae arlawq, ngaq-euq daefzir arlawq. Noeqtaq-euq lof-aer ledov-euq pyurshuir javlar-euq maqngeur, tsawrganr jawrgor-euq maqngeur arlawq, khanqsaer javlar-euq maqngeur arlawq. Noeqtaq-euq lof-aer yapir maqdawr jawr laer, ngar yapir maqdawr, yapir jav ghaq maqgeuf laer noeqtaq-euq lof-aer iqnan keuvni yapir jav ghaq maqgeuf heu Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma arlawq. Aerlof-aer khoerghaq nae aer-euq lof-aer maqbi tsaqler ni, aqkaq dawqdaq daq-eu taq-euq lof-aer jir maqbi tsaqler ni, ngaq-euq daefzir lafkhoer heu hmq-aq daef keuvlaf-euq ma arlawq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Yawqjeq navluf gharduq iqnan sarkir kaq-eu gar naq ma arlawq. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.